Цъыккаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл радон ӕмбырд абон аргъӕвтой. Ахӕм уынаффӕ рахаста тӕрхонгӕнӕг Ачеты Олег. Ӕмбырдмӕ не рбацыдысты, азымджын кӕй кӕнынц, уыдонӕй иуы ӕмӕ Цъыккаты бинонты адвокаттӕ. Кӕй фӕрынчын сты, уый тыххӕй. Уыимӕ ма аххосджын кӕй кӕнынц, Ситохты Сослан йӕ адвокаты аивта. Ныр йӕ фарсхӕцӕг уыдзӕн Айларты Алан. Уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджытимӕ йӕ ныр хъӕудзӕн бӕстонӕй базонгӕ кӕнын. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ тӕрхонгӕнӕг рахаста уынаффӕ ӕмбырд цыппӕрӕм мартъимӕ аргъӕвын. Ахӕм хъуыддаджы фӕдыл ӕмбырды кӕцыдӕр архайджытӕ сабухтой. Се хсӕн хъӕр ныхас рауад. Уынджы та фесты хыл кӕнынмӕ. Очень тяжело, когда такой сложный процесс, когда убивали человека несколько часов, когда его уже привезли мертвым в РКБ. Мы пытаемся это все доказать, раскрыть. Зала мы слышим вот такие несуразные реплики. Естественно, кто, друг нашей семьи, он ему показал один раз, ну вот пальцем, что будь потише, но не делайте, ну, семье пострадавших замечания. На что он бурно жестами тоже отреагировал и, естественно, соответственно, с его стороны, ну, как бы нашего парня, тоже последовала тоже жестами какая-то реакция. На что, ну, как бы бурно отреагировали адвокаты. Я считаю, это не место и не время, тем более адвокатам, выкрикивать такие несуразные реплики в наш адрес.